Bang. Guys, good evening. Kadokave sami kardom. Yo donmar nangve han ave option option tikan dhon hemar solan di mane office long yal di tikan nangve. Mo chatha di ko ya. Nangve bahan ave dana di option tung ong. Option tung ong mane. Si nangve bang ke, hotel ave chatha di donmar donmar. Si a video bang kadokave sami kecheng kejut nang donmar donmar atum si nangve a vlog bang ke hem. O kachatha pen hedi kipen si kitunji ma ajat ma lahai si nang paklang po lasi nang. Non pen bang hedi donmar atum vlog video nangvanpi ver po pipi ma keklem kedam lapen. Kadokave sami nanglang donmar nang support nang lapen. Channel bang subscribe kelang lapen kadokave sami subscribe nang lapen. Non an sitame monetize kori longle alam ke watch time sok chelang dei lasi kadokave sami nang support ha donmar atum la de. Artum yo, non bang ke that-etlo yo, kethat bai nangpaklangkledetlo. Labang ke alang kepasu lo yo. Sensor bang ke. Abo thepik an yo, 10 ki bak dei ba. Yo, ipai bang ke hor kitun hor an kitun hala bang ke non ma thap tok bom. Mi chepakhai lo bang ke. Ong chubang tung nai bang. Pias lep lo ko donmar atum yo. Abu pitang tipin na istik lok lo. Abu ya phi phi pinang alang na so se pinang. Pias lep lok lo pu bang har sunam so to bang bo pule. Bang mai. Pias lep lok lo bang ke yo. Udah la bang ke ali dula ho la. Tiffin bang ke dadi da. Ya, nangal kan angin kuat ya dia. Tik, angin. Namai ke phila. Non bang ke kangthan buk lo yo ke. Namai. Musik tak tak. Yo. Leg piece lo lagi. Ok than de donmar atum ne. Mama hem bo that ahe tene hanang hang oi lapen. Than ek thik ong than ek thik tene hanang hang. देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। Chisodun dalo panang ba. Ya, non bang than tang lap long ke. Than tang alo ya. Pardai kitun ko bang na. Anke jangthu idung lo ya. Nolom hedi tangka maha ave mai jangthu da piket ya. Dinak lo donmar atum. Pate labang ke har piyas dolo, harsun so birik ta dolo hedi tini. Nana. Hemarso abang ke kitun lok lo ya. Iti thi re nu. Jangthu sek nang hade pun. Ok chorong le ding ong lo hem abo si amethang kechopangreng mane di. Amethang kechopangreng abo si tum long ma. Thap ket le mane paisa ave ok chonam longle ong. Hem hel si bo ta pangreng neng. Lu vo-ok an kitun tun lo ma. Kadokave sitame comment along pachini tha dei. Mar atum anke non abangke alangli ko. Dadi ta menang koi mati dei don mar atum. Ne pensi kitun ma he dei. Ka gorom ong lo. Ne ta. Lapu hem short sitame gorom pikan lo la. Yo, family alangdung elo non mang ke lapen pamen-ipo, anbarte menlote. Chu akan men. Nangve ke local ohan puya lo mar do mane di non alom ok cholongle tame arju ding pikan lo mane poisa puya di non alom langtum ong da ave yo mane di kave poma kekreng. Kave poma kave pame ka kekreng thek tik non alom kam choklem sitame non helang mate di hopta isi ma hini bak sudala. Sini poisa sitame longlelang. Non alom kado sitame kemen jut an lapen channel abang subscribe kelang pulote. Subscribe non lapen share selang pulote share non, comment sang pino lapen ekdom mane subscribe non o o tha mane. A few moments later. Mang ke han sitame men erjat elo anbarte non mang ke hem sor abang ke han an ke hek le don mar don. Non mang ke an chubu ko le yo han sitame men er le yo don mar. Family han hek bom le yo. Labang ke aphu do, labang ke dak ni bah awan. Labang ke aphek lo, amethang awan chek lo, mar atum lagi aphek si chui tha, aphek pen angthin. Han hek bom lo non. Local han, local avo ok han si chutun lo, lasi kado sitame. Pipi han ma nangtum chutun nangtum sitame. Comment nangpi ngon de don mar atum. Nomor ni dak paing kai tha. Nomor ni. Ai, cholo nang. Kone la phan nang pune pune ne ke khobor longle din ta. Ai, cholo lo ta. Nama an selang pala nang tum deh. Nah. Paing kai. Ke don marli atum han mang ke mix tame jangtung pikan lo, lasi nangtum han sitame ako nangkarjuji alam dolang dang. And then di don mar atum pini nanglitum komat han si vote kepi ma lapen ador keso nai a vote komat han si kejok ma, komat han si kepi ma lapen kadokave sitame ladak comment along nangthan ik tha lapen nanglitum nangchethan pute netum sitame nangchethanpo, ne hem sor sitame jokdun lo aring chepon. Yo. Yo. Kihi ta kelang nung hoi ta kali. Anparte labang ke neli don mar tame. Lalo lasi nanglitum sitame komat aphan si kejok ma, komat si ning chingsam nai ma, komat si Karbi Anglong aphan nangkerai pi thekji ma lapen komat tong hai ne lake chinidetlo, mo apor an si chinipo, lasi kado sitame chonghongdun prong lonang, avo abang ke pi along te di lalo don mar atum. Lasi kehaiji sitame komat tang ne non mat ke pu thekthelang mati di lalo don mar atum, lasi nanglitum komat party aphan si support ma, komat candidate aphan si nanglitum ador keso nai a vote kepi ma la abang ke kado sitame comment along than pa chini vek lalo don mar atum. Nangve abang ke lalo la-an lo don mar atum, lasi mo next video along le chetong thubom ma, tata bye bye ne. See you lalo channel along subscribe nang ha. Subscribe. Good night lo kado sitame.